Ret eo dit gouzout e ranki en em gannañ kalonek, bodit ho nerzhioù da gentañ-penn, unvan e rankit bezañ. Ma chomit unvan n'ho po ket da gaout aon rak netra. Istor ur paotr yaouank, Horus, a vo kontet deoc'h. Kalonek eo-eñ. Ha dispouron ivez. Ret e vo dezhañ dont a-benn da bakañ kleze an heol. Hag emañ-se c'hallo bezañ trec'h war an droug. Skoioù forzh pegement a vo dirak war ren ar frankiz. Met klask a ra e kas neb betek penn, kousto pe gousto.